Shalom ras mejuah-juah kekelengen Tuhan. Mari kita bengket mulihi kerna bahan PJJ-nta i bas minggu enda, tanggal 9 seh 15 Agustus 2026. Si menjadi nats renungenta ibuat i bas kitab Kejadin pasal 22 ayat 1 seh ayat 14, janah tema si seh man banta emkap Tuhan nikapkenca. Kekelengen Tuhan, i bas kitab Kejadian 22 ayat 1 seh 14 enda ndai, enda emkap salah sada cerita yang paling dramatis i bas Pustaka Si Badia. Tuhan nuruh Abraham guna mempersembahken anakna si tonggal, emkap Ishak, guna sada persembahen korban, ya. I bas cerita enda kari sieteh maka Tuhan pe lit gelarna, emkap Jehovah Jireh, ntah pe Tuhan nikapkenca, Tuhan yang menyediakan. Mari siperbagesi bahan ogenta i bas wari enda. Cerita enda ibenaken i bas ayat 1. I bas sada paksa, kenca enggo lepas kejadin enda ndai kerina, iuji Dibata me Abraham. Kata iuji i jenda ertina membuktikan kualitas karakter imannya melalui satu kesulitan. Enda sada ujian, segelah Tuhan meteh seh i ja kemurnian iman Abraham, seri bagi emas. Adi emas, segelah ia menjadi emas yang murni, maka dia dibakar dulu, itutung lebe, maka banci ia menjadi emas yang murni. Bage ka pe cerita enda, Tuhan menguji iman Abraham. Perintah Tuhan man Abraham enda lit i bas ayat 2, "Buat anakndu," nina Dibata, "anakndu si tonggal, Ishak si seh kal atendu kelengna, jenari laweslah ku kuta taneh Moria, jenari laweslah ku taneh Moria, i jah i das sada deleng si Kutuduhken bandu kari, persembahken ia jadi sada persembahen gelehen man bangKu." I jenda sada hal si bertentangen ras janji Tuhan man Abraham. Padan Tuhan man Abraham e, ibahanna Abraham enda menjadi bangsa si mbelin, bangsa yang besar. Kesusurenna bagi bintang i langit, kersik i lawit, bage buena. Tapi uga carana janji Tuhan enda terjadi adi anak Abraham pe si tonggal, e pe ipindo Tuhan? Mari sinehen respon Abraham i bas ayat 3. Pepagina lampas erpagi-pagi itakai Abraham kayu man ranting persembahen. Luar biasa, ya. Labo itimaina ndekah-ndekah, labo iukurina ndekah-ndekah, tetapi i bas wari si pepagi minter ilakokenna bagi si isuruh Tuhan. Ipersiapkenna kerina ranting, kaldena, ras pelayanna, e maka berkat ia ku deleng Moria. Ketaaten Abraham teridah i bas percakapen Abraham ras Ishak. Banci sinehen i bas ayat 7, nina Ishak, "Bapa." Ngaloi Abraham, "Kai, nakku?" Nungkun Ishak, "Rara ras ranting lit, tapi i ja kin biri-biri si man persembahken e?" Mungkin adi secara orang tua, pasti enggo daraten iluhta megiken anak e nungkun bage. Lanai bo tertahan e adi nungkun bage anak, sebab sieteh anakta enda nandangi mate nge bage. Tapi jawapen Abraham visioner. Kai nina Abraham, "Dibata kari nikapkenca, nakku." Langa bo situhuna ieteh Abraham maka isikapken Dibata nge kari. Tetapi enda sada nuduhken kinitekenna, menunjukkan kualitas imannya. Adi i bas kitab Ibrani ngatakenca, Abraham enda tek ia, misalna ipersembahkenna pe kari Ishak, mate ia, banci ka nge Dibata mpegeluhsa mulihi bage. E maka i bas ayat 11 seh 14, pas Abraham iangkatna pisona, reh sora malekat nari i langit nari, "O Abraham, Abraham, ula bunuh anak e, ula ugapa pe ban ia. Enggo kueteh mbiar kam man Dibata, e maka anakndu si tonggal e pe la kam ertahan merekenca bangku." Sada menit nari min terlambat ndai malekat e ndai ngelebuh Abraham, enggo mate anak ndai. Jadi enggo lit isikapken Tuhan biri-biri sebagai pengganti Isak. E maka arah cerita enda banci siidah kepeken Dibata enda inehenna kerina kesusahenta, keperlunta, inehenna kerina. E maka Dibata bertindak memberikan jalan keluar i bas kerina kesusahen ntah pe keperlunta. Kekelengen Tuhan, lit piga-piga si banci sipelajari arah cerita enda. Si pertama, Dibata nguji kita labo guna menjatuhkan kita, tetapi guna membuktikan atau memurnikan iman kita. Mungkin zaman gundari enda kita labo isuruh Tuhan guna mempersembahken anak. Tetapi rusur si dat kiniseran i bas kegeluhen enda, misalna kehilangan pekerjaan, lit sakit pinakit, lit kekecewaan, lit sura-suranta la tersehi, ras si debanna. Si menjadi perenungenta emkap, apakah yang menjadi Isak i bas kegeluhenta? Isak enda emkap sesuatu si berharga i bas kita, si kelengi kita. Mungkin materi, mungkin waktu, mungkin kegeluhenta, ya. Nggit nge kita ngendesken kerina enda man Tuhan bagi Abraham ndai? E maka si menjadi perenungenta, seberapa berharga Tuhan i bas kegeluhenta? Adi sungkun kita, nomor piga nge Tuhan i bas geluhta? Enda masing-masing kita njabapsa. Si kedua, tek nandangi Tuhan, tek nandangi janji-janji Tuhan. Bagi Abraham ndai, mungkin bingung ia kerna situasi si alakenna. Janji Tuhan emkap ibahanna kesusurenna mbelin, tetapi anak si sada e pe ipindo Tuhan. Bage pe tetap ia setia nandangi perentah Tuhan. Tek ia setia ia nandangi janji-janji Tuhan. Mungkin i bas kegeluhenta enda pe kita rusur ngalaken tantangen, ya. Lit kesusahen ekonomi, kesusahen i bas pendahin, masalah kesehatan, ras si debanna. Padan Tuhan nina ipasu-pasuna kita, tetapi engkai maka kenca kita ngikut Tuhan, erlalana masalah e sihadapi? Arah Abraham ndai kita erlajar segelah tetap setia nandangi janji-janji Tuhan, tetap tek kita nandangi Tuhan. Mari siinget maka Tuhan itu bekerja di dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan i bas kegeluhenta. Si ketelu, Tuhan nyikapken kerina keperlunta. Janah banci siidah, Tuhan e bertindak tepat pada waktunya. Sada menit saja min ndai Tuhan terlambat, enggo lanai lit i je anak e. Jadi, waktunya Tuhan bukan waktunya kita. Rencananya Tuhan bukan rencananya kita. Pelajaran si banci sidat arah si enda, adi kita taat, setia nandangi janji Tuhan, nandangi perentah Tuhan, maka Tuhan nikapken kerina keperlun i bas geluhta. Adi kitab Matius pasal 6 ngatakenca, "Janganlah kamu kuatir akan hidupmu, akan apa yang akan kamu makan, apa yang akan kamu pakai, semua itu dicari oleh orang-orang yang tidak mengenal Allah. Akan tetapi Aku, Bapamu di sorga, tahu semua itu." Bapa i doni saja la iberekenna nipe man anakna si mindo roti. Kai ka Bapanta i sorga si dem alu kekelengen. Tetapi inget, i bas Matius 6 ayat 33 ngatakenca, "Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semua itu akan ditambahkan kepadamu." Mungkin pernah sigejapken bagenda. Waktu kita nggeluh, waktu kita tutus ngikutken Tuhan, meriah kal ukurta. Aminna gia la lit sen, meriah tetap ukurta. Ngasup denga kita melayani, ngasup denga kita ndahi kalak sakit, ndahi kalak si erceda ate, cirem kita. Engkai maka waktu la lit pe sen ngasup denga kita cirem? Erkiteken tek kita maka kita punya Tuhan yang luar biasa. Icukupken Tuhan nge pagi kerina. Sebab i bas Tuhan berlimpah kerina, Tuhan nikapkenca. Melala kal persediaan i bas Tuhan, la erkekurangen. Ia kap ndu si nepa langit ras doni enda. Me, bayak kal Dibatanta enda. E maka Filipi 4 ayat 19 katakenna, "Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaan-Nya di dalam Kristus Yesus." E maka enda si menjadi pesan i bas wari enda kekelengen Tuhan, adi tek kita man Tuhan Jesus i bas kerina janji-janjiNa, patuh kita, taat kita nandangi perentahNa, maka teklah kita, Dibata si nikapkenca kerina keperlunta. Kita berjalan bukan dari penglihatan kita, tetapi kita berjalan dengan iman kita seperti Abraham. Bengket kita ku bas diskusi. Si pertama, turiken penggejapenndu engkai maka Abraham tetap ukurna guna ngikutken perentah Dibata. Jadi, kekelengen Tuhan, engkai maka tetap ukurna ngelakoken perentah Dibata enda? Lang min ndai me banci laus ia, ntah kiam ia, ntah la idalankenna, ntah enda Dibata palsu nge enda atena. Banci saja. Tetapi tetap ukurna engkai? Erkiteken kiniteken, karena imannya. Adi sioge kari i bas Ibrani pasal 11, tangkas i je ikatakenna, "Karena iman maka Abraham mempersembahkan anaknya yang tunggal." Ibrani 11 ayat 17. Ibrani 11 ayat 19, "Karena ia berpikir bahwa Allah berkuasa membangkitkan orang-orang sekalipun dari antara orang mati, dan dari sana ia seakan-akan telah menerimanya kembali." Iberekenna pe anakna enda tek ia maka banci nge ibereken Dibata kari anak mulihi atena. E maka erkiteken kinitekenna nge, erkiteken imanna maka nggit ia tetap ukurna ngelakoken kai si iperentahken Dibata. Janah kedua, adi igambarken alu sada kata, kai nge makna Dibata i bas geluhta arah pengalamen pribadinta ras Ia? Adi aku secara pribadi, kesetiaan, ya, setia tetap ngikutken perintah Tuhan. Amin. Selamat melayani, Dibata si masu-masu kita kerina.